Bod hwnna just yn really emotional. Hi guys, croeso nôl I PopT. Fi newydd ddod nôl o fy ngwyliau I, a un peth fi yn joio wneud pan fi'n mynd I wlad arall yw trial eu bwydydd traddodiadol nhw. Felly, yn y fideo heddi, o'n i'n meddwl allan ni drial brecwasts gwahanol o wledydd gwahanol. Ond cyn hynny, cofiwch I Tanysgrifio i'r sianel, I hoffi'r fideo yma, ac I wasgu'r glwch y notification fel bod chi'n cael eich ysbysu bob tro mae yna fideo newydd yn mynd lan. Alright, diolch I chi. Nawr, cofiwch ofyn am help oedolyn wrth I chi goginio, bydd hyn yn gwneud y broses gymaint haws. Mae yn fore Dydd Llun, a fi am drial brecwast o wlad Ffrainc. Nawr fi'n gwybod chi gyd yn meddwl, easy, croissant, coffi, wrong. Fi am drial wneud croc madame. So yn syml, beth yw e? Yw rhyw fath o toasty, ond mae yna saws I fynd ar bennau, a chynod wy ar y top, a mae fe'n edrych yn fendigedig, ond ydw I am wneud yn fendigedig? Sa'n gwybod, ond fi yn fod yn rhaid cynnig arni. Bara, ham, digon o gaws. A nawr dyma fi yn neud y saws yn defnyddio menyn, flwr, halen, pupur a llath. Wedyn amser I dowstio'r toasty. Drych ar y lliw bendigedig na. Iawn, mae'r toasty wedi cael ei wneud. Fi di'n anghofio ychwanegu rhywbeth really pwysig, sef mustard. So fi am wneud hwnna'n really sydyn. A wedyn, ar ben hwnna, y saws. Rhowch y saws ar ben y toasty, wedyn ychwanegwch mwy o gaws cyn rhoid e yn y ffwrn. Yna, yn defnyddio'r un sosban, ffriwch wy, tra bod y toasty yn y ffwrn, a ychwanegwch e ar y top, ac fe ddyle fe edrych rhywbeth fel hyn. Guys, drychwch! Fi mor excited I drial hwn, mae'r smell yn bendigedig! Stop! Ai. Sa'n gwybod ble I fynd. Oh my gosh. Falle dylwn ni droed y mustard yn y canol, ond... Ffrainc. Mwyn actually'n cael 5 allan o 5, dy fi. Right. Fi yn mynd I orffen hwn yn ei weld chi fori am brecwast rhif 2. Sori, dylwn ni ddim siarad yn hegi'n llawn. Diwrnod newydd, gwlad newydd. So, dim fi sydd wedi coginio'r brecwast yma. Dyma nawr fi'n edrych fan hyn achos fi eisiau gweud yn iawn. Coeso. Gobeithio fi'n gweud hwnna'n iawn. A mae hwn yn brecwast traddodiadol Portuguese. So, mae fel rhyw fath o gacen savoury. Mae yna gaws ynddo fe. Tic! Mae fe dal yn gynnes hefyd. So, fi jyst yn mynd I fynd syth amdani. Fi'n hoffi fe. Oedd e mor neis i'n Ffrainc, fi ddim yn siŵr. Fi'n licio y caws ynddo fe. Fi'n licio bod e'n gynnes. Fi ddim yn siŵr iawn am hwn. Allan o 5, fi'n credu fi am roed 3.5. So, 3.5 allan o 5 am brecwast Portuguese. Bore da! Mae'n bore dydd Mercher, ond o ba wlad daw brecwast bore dydd Mercher? Wel, yr Almaen. So, nes I googlo beth maen nhw fel arfer yn cael a mynd allan i'r siop I weld os oedd unrhyw beth ar gael, ac mi oedd na. Felly, pretzel, delicious. Wedyn, oedd na ardal penodol yn y siop, a oedd yn gweud bod yr ham yma o Germany, a bod y caws yma o Germany, a mae hwn jyst yn typical brecwast fydden nhw'n cael mas na. So beth sydd ddim I hoffi, really.
Fi'n mynd siŵr bod nhw'n bita fe gyda'i gilydd, neu ar wahân, ond beth am ni drial bach o bopeth gyda'i gilydd. So, smoked ham, a mae na, yn y caws yma, mae na fel jalapenos a pethau fel la, so sa'n modd bod yn mynd i fod yn spicy. Oce, awn ni amdani! Fi'n really hoffi hwnna. Fi'n berson savoury, so i fi mae hwnna fel y brecwast perffaith. Falle bydde sos! Y sos! Fel mae angen rhywbeth o saws arno fe. Ond, really nice. Fi'n lyfo'r pletyr achos mae fe'n halennog. Fi actually licio'r caws ma. Mae yna bach o gic yn fi, ond fel dim gormod i wneud i llygad chi lefen, basically. A mae'r ham yn neis, just smoked ham yw e, beth sydd ddim i hoffi. Mae hwn yn cael 4 i fi. Reit, ni fwynhau hwn, a na i weld chi fori. Bore da, croeso i cegin ofnadw o mesu Cadi. Diwrnod ola, brecwast ola, a heddi fi am drial wneud Spanish baked eggs, sy'n swnio'n fendigedig. Felly, y cyfan bydd angen arno chi yw chorizo, chopped tomatoes, arlein beans, o ie. Mae siŵr o fod angen rhywbeth arall fyd, ond na i fynd â chi trwyddo fe. Felly, beth am ni ddechrau? Llygad fi'n llosgi! Just yn really emotional. Oh gosh, dylwn ni wedi gwisgo goggles ar rhywbeth. Unwaith chi wedi stopo llefen, rhowch bach o olive oil mewn ffreipan a ychwanegwch eich garlleg a'ch shallot mewn i'r pan. A cofiwch ofyn am help oedolyn wrth wneud pethau fel hyn hefyd. A tra bod hwnna yn ffrio, gewch chi ddechrau torri eich chorizo. I'r pan fi'n mynd i ychwanegu mae'n gweud spoonful, whatever, o dim garlic paste, o tomato puree, sorry. Nawr, tra bod popeth yn ffrio bant, ni'n mynd i draino arlein beans ni a ychwanegu hwnna mewn fyd. Ac yn olaf, chopped tinned tomatoes. Byddwch yn ofalus! Pob lwc! Dydw i ddim wedi llosgi fe. Peidiwch becso, mae'r gegin ma jyst yn fach. Iawn, drama drosto. Fi'n credu bod yn saff i weid bod hwnna... Okay, calm down. Fi'n meddwl bydde hwnna'n blasu'n well sy'n rhywun arall di wneud e. Fi dal yn rhoi 3.5 fi fy hunan. A dyna ni, guys. Cofiwch i anfiwbod os ych chi am drial unrhyw un o'r prydoedd yma yn y sylwadau isod. A fel fi'n gweud bob fideo, cofiwch i Tanysgrifia, i hoffi'r fideo ac i wasgu'r glwch notification na. Ond tan fideo nesa, tyra i chi gyd. Tyra. Lush.